Willy Netto, leikari, velkomin. Takk, takk fyrir. Gaman að þau. Já, bara takk fyrir að hafa mig. Ég er bara hjálf með bara í spurningunar. Já, já. Ekki, bara kíla á þetta. Endilega. Byrjum bara á þessu. Botnaði þetta. Leiklist er. Stór spurning. Sjálfskoðun, held ég. Finnst mér mjög mikið. Já, ég myndi að segja leiklist er sjálfskoðun. Ok. Hvers konar sjálfskoðun? Fyrir mig allavegna. Það svo mikil vinna sem fer þegar maður í persónusköpun að minnstakosti frá skólan sem ég lærði úti í Kaupmannahöfn Sispa og þar maður svo mikið oft eða alltaf að tengja við karaktera og tala ekki illa þá. Skilur jafnvel þótt þessi vondikallin í leikritinu. Og þá þarf maður bara alltaf að spyrja sig bara hvernig tengi ég við þessa manneskju eins mikið mér líka illa við hana hvernig ég eins og hún og mér hefur fundist það álega mér fannst það vera svona eiginlega starsta eða með þeim starstu leksum sem ég lærði í skólan var þessi sjálfskoðun og þessi persónusköpun sem gerist í leiklist það sem að þarf að vera og halda með sínum karakter og það náttúrulega svo margt annað líka við leiklist eins og bara samfélags ádela bara mjög oft ég held að kannski ef leikrit ekki samfélags ádela eða pólitískt eða eitthvað þá það bara frekar leiðilegt okay. Ég með finnst gott leikrit alltaf vera með einhverju undirleikjandi svona ádelu eða hugleiðingar sem gaman að pæla í og já, þetta svona þykir mér eiginlega mest svona mikilvægast við leiklist, það þessi svona tengja við sinn karakter, tengja við verk og mér finnst þetta bara, já, ég myndi segja sjálfskoðun sé bara mitt svona svar, eða svona fyrsta svar kannski. Heldur að, veist, varum þess að sjálfskoðun og tengja mjög smandi karakter á svona, já. Heldur að það hafi og tala að tengjast bara á mannlegum nótum í rauninni, heldur það við hjálpa þér að þú veist, skilja annað fólk og geta sett í spór hjá þér fólki eða svona meiri skilja hvað annað fólk að koma þótt svo þessu stikir sem skoðun. Já, jú, algjörlega já. Ég líka sko ég mjög svona hávær með mínum pólitísku skoðunum já, og svona ég var alltaf vesinn á mig á Twitter dæmis sem meira að segja ég er stundum bara svona ég var kannski aðeins of eitthvað svona og hávar þarna eitthvað svona og ég eiginlega tengi mjög oft við fólk þótt ég sé bullandi ósammálaðum þá skil ég yfirleitt hvaðan þau eru að koma mér finnst fólk ekki vera vont í eðli sínu og bara mér finnst flest allir ekki vera með einhverja ílsku hjarta og vilja meina illa og þú veist stundum er ég bara smá ósammála með bíómynd og stundum er ég bara bullandi ósammála með pólitík en ég veit að allir eða flest allir vilja bara gera það besta sem þau halda að ég geti gert fyrir fólki í kringum sig ég vil alltaf vona það og ég held að einmitt þegar ég fór í leiklistaskólan og byrjaði að læra að þurfa að tengja bara við hvaða manneskju og hvaða karakter sem er sama hversu illa mig líkaði við að þá hjálpaði að smá að skilja fólk í kringum mig þótt fyrst kannski hjá mér stundum svona fyrstu við bara séu mjög svona já. Svona dýrsleg fyrst mér svona, einmitt svona bara svona abaheila skilur já, maður, svona fyrst strax í svona en svo ef maður bara ok ég svona þarf kannski aðeins að kjarta mig aðeins meira eða svona aðeins að velta þessu fyrir mér já, nokkulega svona þegar maður sér einhvað skoðun eða eitthvað svona maður líður eins og sé vera ráðast á mann keirast upp tilfinningarna og þá bara fer aukugsun eitthvað bara er ekki til staðar nei, nei. Þá er auðvelt að svara eða já, að reyða derring, sko, já, já. Þessi, oftast þegar maður nær að býða aðeins að veist, grípa inn í með sem er ógeðslega erfitt sko. Veist, við lendum öll lendi í að tilfinningarna tákur eitthvað og við erum bara eftir að bara hvað var ég að gera eða hvað sagði ég, akkur sagði þetta þú veist, akkur gerði ég þetta já. Og en ég held einmitt þetta að geta gripið inn í og svona ja verið kannski ekki sko forvitin hvaðan hinn skoðunin að koma. Það þarf maður kannski ekki sammála hann maður svona ok, en hvernig komstu að þessari skoðun? Eða hvað er það bakvið? Algjörlega. Ég held, já,
það líka svo skemmtilegt sko sérstaklega þegar maður lærir að tala við fólk sem hérna sem opið fyrir umræðu og Já. Kannski ekki búið að venjast þessari net umræðu menningu sem er búin að skapast smá og ég meira segja stundum dáldið inn í henni og þarf að reyna að koma mér úr því sem svona fólk fer strax þú veist, mér finnst á netinu þegar fólk er að rífast þá fer það bara strax mjög mikið í sjálfsvörn og árás og svo bara trekk í trekk og svo bara heldur það áfram Já, já. En hins vegar þegar maður svona rökrað við fólk finnst mér mjög og sérstaklega að maður svona er búin að koma sér fram á jafningagrundvelli og svona reyna að bara tala saman þá er margar áhugaverða samræður sem koma Já, minn svo fallegt er það ef okkur texta, sko því það já. Er hægðan sagt, sko hægðan sagt gert, sko Já Af því að þú veist, mér finnst alveg smá vöndun á meiri málrönnunum umræðum á þess að þessi fari beint bara í manninn eða í persónuna eða Já. Bara, þú veist, það jarðaði einhvern strax skilur mig, Já, þú sé hægt að eiga í þessum dialog, sko Já. En sem er kannski erfitt á Twitter, já, Twitter eitthvað 140 staf, eða 240, já, já. Hversu erfitt að, þú veist, hversu mikið að taka samingi í einu Twitter, þú veist, tísti í rauninni en þyrfti í rauninni bara að vera svona podcast eða einhverja bífa á Twitter, bara stoppa henni podcast, hennar ræðum við þetta bara Já, mátt bara bífa í tvö reply og svo bara, ef þú allar að fara lengra með það þarfst að fara í podcast Nei, það satt, sko, þetta Já, Twitter svo óholt, maður. Mér finnst gaman að vera á Twitter upp á fyndnina, en svo alltaf einhver svona hliðdímar sem kemur líka og maður eitthvað þegið, eitthvað svona ekki, og það bara, ó, það svo fræðilegt, sko. Alla sem ég þekki sem á Twitter eru þannig, eða segja þetta. Bara einhver svona, ef ég þekki einhvern sem hefur ekki byrjað á Twitter, þá segir bara, já, ekki gera það. Bara Vertu bara góður, ég skal bara senda það djókan á Twitter ef þú vill fylgast með grín. Já, hvað er að hætta Twitter fyrir svo þrem árum? Ég var bara að taka mikið tíma með rúið. Bara vilkjast. En ég mani að ég var á Twitter og það voru ég oft búin að skrifa eitthvað og voru að fara að svara einhvernum. Síðan já. Bara, nei, veistu, þetta er bara ekki wow. að fínt að sleppa þessu bara. Vel gert. Já, maður getur alveg, já. Já. Þetta er merkilegu miður, sko. Já, mjög. Samt líka mjög mikilvægir út af hann svo opið og svo mikið upplýsingaflæði í honum sem kemur á mjög réttar máta og þú veist, í einmitt einræðisríkjum með eitthvað svona, þá er bara stundum eini miðlinn sem segir sannleikan Twitter og bara, þú veist, fréttir koma fyrst stundum á Twitter og þetta er náttúrulega ógæstlega mikilvægir miðl, þetta er bara svo steiktur miðl. Já. Og mér finnst, já... bara öll svona, allir samfélagsmiðlar eru búin að þróast í einhverju mjög steikta átta sem þið reyna að fá því til þess að nota á eins mikið þú getur eða þú veist mikið þú geta að láti því nota á einmitt með Facebook og Twitter og Instagram og líka TikTok en samt er þetta þar sem ég byrja eða skilur þess þannig að ég hvað get ég sagt? Nákvæmlega þetta er búið að gera náttúrulega mjög gott fyrir mjög marga líka Já, og hérna, algjörlega en þetta keirir mitt á þessum reynir að hafa okkur sem lengst inn á forritinu og algoritminu bara sem að þú ert með að gáhuga er vídeo og fólk horfir á vídeoið því að já, þá náttúrulega lætur það að þín vídeo byrtast ofta því það grípur fólk að þetta bara svo en þú ert náttúrulega, já, þú ert á öllum þessum miðlum þú byrjar á, þú ert náttúrulega Vine byrjar á Vine, já, það er iconic miðl já. Það er svipað eins og TikTok í dag já, það er það Vine hafi ekki, eða hvað veistu, það var rekið af Twitter og já. Twitter eru bara mjög lélegir að reka fyrirtæki sorry, ég veit ekki kannski ef einhverju hlustaði að Halli þarna á Twitter bara, þeir eru bara þekkti fyrir að græða ekki mikinn pening sem samfélagsmiðl sem Facebook já. Kann að gera og Vine var bara svo kostulegur miðl út að það kostar svo mikið að reka alltaf þess að servera og þú veist, fólk var að posta marga klukkutíma myndmati á sekundu og þannig að það bara þurfti að loka já. En það var mjög fyndið með þegar ég byrja á Væn ég held með leiðin svo bara svona eina íslendingin á Væn og það búið að vera gaman að sjá þróun hvað fólk er búið að þóra miklu meira að posta grín og Já. Gera fyndið á netinu sem eru eitthvað opið fyrir alla eins og maður sér á TikTok Já. Það er bara fullt af krökkum þannig sem eru bara ógeðslega fyndnir og fullt af bara íslensku efni sem eru ógeðslega gott Já. Og mér þykir mjög væntum að sjá bara krakka gera grín á íslensku og það var ástæðan hverju ég gerði bara Væn á íslensku, er þetta því með bara þessi þrjóska í mér að vilja bara
stuðla að íslenskri menningu einhvern veginn. Já, en svo, já, ég byrjaði á Væn og svo lokaði það. Og heldur að Vænið hafi búið til, þú veist því að þú ert mestmagn með svona stýttri vídjó, nýtni að jókaðarunni, svona mestmagnis, heldur að það hafi mótað þá vegferð, varst alltaf með svona pælingu bak við það að vera með stýttri og finnari vídjó? Nei, já, jú, þessi pæling með sketsana var bara út af því hérna, fólk var alltaf svo upptekið til þess að nefna að taka upp sketsa með mér. Já. Að þá kom Væn, þar sem ég gat bara gert allt sjálfur. Já, já. Og þá bara náttúrulega byrjaði með þessi vegferð, þess að segja að þetta bara, þá byrjaði þessi vegferð þar sem að var bara að gera þetta allt sjálfur og setja þetta á netinu, svo bara líkaði fólk við það heppilega og já, svo fór þetta bara yfir á Instagram og svo yfir á TikTok. Þetta náttúrulega illa að fyndi vídeo, sko. Ég finnst með þess síðan, sko, að Bankkóngurinn. Já, það gamli vídjó, góði. Það vídjó, þegar ég bara var að senda vini mínum og ég bara, ég vældi úl hátri, sko, og þetta eru svo mörg ikonik, góð vídjó. Já, takk mér. Það bara, á sem að dettu bara svona þokkala óvænt inn á, sko. Og, já. Og svona, já, mjög, mjög áhugavert og vídjó, sko. Já, takk. Já, Bankkóngurinn kom út úr því, sko, að því, þegar ég var barn og pappi var að keira mig einhverstaðar eða mamma mm-hmm. og leittist mér svo mikið í bílnum að ég gerði alltaf þetta ég gerði það eins lengi og ég gat og þá sat ég bara við gluggan og bara skilur svona alltaf leiðin skilur svo var ég bara, þetta eins og ég sé með tvær risa stóra lummur og þá bara kom lummyndin að væri bara einhvern illa bakkað hvers, bara enginn gat toppað einhvern veginn Það var enginn að hluta bæna, sko. Já, fyrir fólk sem að hlusta bara, þá setti ég varnar inn og... Já. Gerði, já, þannig. Það ekki hægt að segja D, eða D, Duckkongurinn. Ég verði að kíkja á þetta YouTube. Já. Bara. Æ. Hefur haldið áfram. Já, já. Hvaða bók er átt mest áhrifði? Hvað lærðir af henni? Veistu hvað er bókunum? Já. Já. Ég held sko enn þann dag í dag hefur það verið Lofstar. Lofstar, ok. Eftir Andrasnæ. Já. Sem ég var svona látin lesa í mentaskóla. Ok. Ég skilur, fór íslensku tíminni bara, nú verðið þið að lesa þessa bók. Mm-hmm. Þá maður svona aðeins þrjóskar þetta að lesa þeirra. Ok, skilur, ég skal byrja. Já. En bara strax eftir svona fyrstu þrjár blaðsinn, þá var ég bara gripinn, sko. Mm. Bara bókin tók mig alveg í þetta ferðalag. Og þetta ég sko bara ótrúleg bók. Fjalla svo mikið svona, þú veist, samfélag sem þróast með kannski síðkapitalisma og virðir ekki náttúruna eins og ná að virða það sem bara svona leiðin sem erum að fara í dag mm-hmm. og þessi bók kom út fyrir 20 árum eða eitthvað okay. það er langt síðan, ah. minni mig kannski mm-hmm. ekki 20 ár, sorry Andri ef ég hefur hérna rónt fyrir mér já. Og hún bara stórkostleg það sem ég lærði af henni var bara þessi hún raunin svona opnaði augun fyrir heiminn sem var í kringum mig, skilur, og allt í henni tók maður, fór maður að taka eftir yfirráðandi kapital, hérna, Coca-Cola og einhvern svona, fór að taka yfir bara hversu mikið stór fyrirtæki hafa í raun áhrif á heiminn í kringum hann. Mm-hmm. Eins og bara maður hefur séð með bara gosdrykkjaframleiðendur og hvernig þeir hafa haft áhrif á heilsu í mörgum löndum, eins og til dæmis í Suður-Ameríku og í öðrum löndum líka mm. og bara, maður sér bara hvernig svona stór fyrirtæki hafa eiginlega allt of mikil áhrif á heiminn mm. eins og með Nestle Já. Og vatnið og hvernig þeir bara einkavæða vatn í fátækum löndum mm. og það var eitthvað sem Lofstar virkilega opnaði augun mín fyrir radikaliseraði mig Nei, ég veit ekki alveg hvernig sé það en hún var bara já maður lærði að horfa svona, maður lærði að horfa heiminn svona dátu gagnrýnum augum og þóra aðeins að nota rödd sína þá til þess að gagnrýna. Mm-hmm. Þetta því að sérstaklega Andrisnær hefur verið rithöfundur sem er mjög annt um náttúruna og Ísland og mér finnst bara að við Íslendingar mættum meira að setja meira púður í að reyna að vernda náttúruna að því við montum okkur líka svo mikið af henni mm-hmm. en svo þegar kemur að því að setja ykkur reglur sem virkilega vernda hálindið eða eitthvað þá byrjum við að rífast mm-hmm. og mér finnst það aldrei merkilegt mm-hmm.
Algjörlega, þetta mjög áhvert. Ekki einhver, ég sé myndina hana, þessum fyrirtækjum, það ekki bara fjögur fyrirtæki eða hvað, sem sérðu bara að það eiga bara allt. Já, þetta bara... Það bara magnað. Þessi fjögur fyrirtæki, það svona mörg dóttur fyrirtæki Já. Sem eiga, svona mörg dóttur fyrirtæki sem eiga Pepsi. Eða eitthvað, þetta bara... Já. Allt uppstigan, þetta mjög skrítið. Allt saman. Svo eru kannski, ég vil já, svo eru bara allir svona ríkustu mennir eiga bara einhver risastór fyrirtæki eins og Amazon og Tesla og allt það. Já. Sérstaklega Amazon búið að vera mjög umtalið upp á síðkastið. Það náttúrulega að eyða þessum peningi að búa til game túrisma. Já. Sem hefði mátt nota kannski. Ég myndi verið að Jeff Bezos miklu meira fyrir að vernda regnskóa en að fljú út í game að mínu mati. Já, já. Ég veit frekar þá að þessi peningu fara til NASA sem búið að rannsaka ógeðslega mikið. Já, nákvæmlega. Heit ekki, maður fannst þess að þessi game-keppni er aldrei kjánaleg. Mm. Já. Já. Mm. Þannig þú áttaðið svona kannski á kapitalismanum og... Já, þetta er aftur erfitt mál, að því ef maður fer svo að tala við hagfræðing þá líður maður eins og maður sé ógeðslega heimskur, eins og þegar ég horfa á heiminn í kringum mig, þá finnst mér margt ekki vera rétt. Nei. Og til dæmis þessi fátækt í Afríkulöndum og í Suður Ameríku og ég veit það ekki sko, já og lofstar meðal annars opnaði augun einmitt fyrir svona nútíma og síðkapitalism eins og hann kallast eða late stage capitalism mm-hmm. sem ég finnst mjög merkilegur mm-hmm. eina sem ég vil eiginlega bara fyrst að fólk fái laun fyrir vinuna sína og fá að lifa fínu lífi mm-hmm. það eina sem mér langar Já ég held að öllum langi það. Já, það ekki? Jú, ég held að, þú veist að við fáum öll, ég held að að hljóta var allir samlega því að við skilja að fá öll í upp tökjafærið þú að sé ekki henni, sko. Já. En ég held að sé, ég held að þurfir, ekki frá allavega, en ég held að hljóta flestir að vera þar. Já, að já, það, þú veist að við viljum allir hafi bara fáið laun og getið lifa ágætis líf. Jú, algjörlega, algjörlega. Þannig að, en hvernig við fyrir maður því? Það er spurning fyrir, sko, bara, Ég veit ekki, við getum sitið hérna bara Það er til að við degum Já, já, getum verið hérna næstu bara sjá hann inn og Það getum sóni springur Já, já, að ég held við bara höldum áfram Hvað helstu einu sinni að væri satt sem úrstu öðru máli í dag er eitthvað sem hefur þurfti að aflæra Ég er sko ég er alltaf að aflæra eitthvað já. Ég þökk sé pappa og mömmu hef ég bara mjög mikið lært að hafa rant fyrir mér og ef ég hef rant fyrir mér þá bara segi ég það bara ég held einu svona að væri satt en á öðru máli í dag já maður, jú það margt ég held þú veist þegar ég var yngri fannst mér var ég mjög óviss hvað mér fannst feminisma og fannst hvað svona kjánalegt að kynja jafna hluti fánalegt og eitthvað svona og svo bara eignast ég góðar vinkonu sem höfðu eiginlega þolimaði til þess að rökraði við mig og tala við mig mm-hmm. og þá fór ég rosa mikið að hlusta og læra og fatta að feminismi væri bara, þú veist, réttindabarátta og væri eiginlega mikilvæg barátta á marga vegu sem er náttúrulega líka þetta er líka alltaf að þróast, það er alltaf þú veist, nýjar og nýjar feministabylgjur sem koma með tímanum og alltaf erfitt fyrir ákveðna kynslóður að takast á við það og við svo svona já, svo byltingu einhvern veginn þannig að ég var já Það eru hennar margir hluti sem ég held að væri satt ég held að með þess að fullori fólk væri með allt á reynu Já, það nú algeng hugsun síðan að verðum maður fullori maður áttar sér og maður ennþá saman vill Já Það er allt kaos Allur heimurinn er kaos bara Já Það var líka skemmtileg uppgötun sko Já. Ég líka bara að fatta fólk í kringum henni væri þú veist að það Mér fannst það
já þetta var ekki eitthvað sem ég aflærði en eitthvað sem ég lærði svona nýtt var bara að þú veist allar manneskjur sem maður hittur á lífsleiðinni er bara fólk með þráir og drauma og hugmyndir hluti sem það kannski getur breytt eða ekki og þá svo skrítið að fatta bara flóra lífsins í kringum hann og bara hversu mikið fólk er í kringum hann og hversu margir drauma maður hittir, skil ég hitti þig og þú ert með draum, ég fer fram og ég hitti manneski og hún er með draum, skilur að þetta svo skrítið að fatta það, að það eru bara allir þannig en þetta erfitt þetta fyndin spurning, sko ég þurft að aflæra, það ekki mikið sem ég svona, það hefur aldrei verið neitt mikið sem ég hef rík haldið í Nei. Og ég hef þurft að aflæra einhvern veginn, það var bara það var kannski, þú veist, þegar ég flutti hinga fyrst og var svona smá bara tíndur í hvað mér fannst hitt og þetta alveg svo þegar maður unglingur og maður að læra fyrst feminn sem var jafnbærsinsbaráttu og hérna og réttindi allra mér fannst hérna mér fannst Elon Musk henni svona kúl, mér fannst hann ekki mjög mikið kúl núna skilur þetta bara svona alls konar sko, það var aldrei verið heppilega held ég, aldrei verið eitthvað sem ég hef rík haldið í nei, sem er góður eilík held ég ég held það, já þannig er alveg svona aðlega með þá feminisman, að þú verið náð svona að vinkuninu náð að kynna þeim meira fyrir honum og þú verið svona átt að því hvað hann skipti miklu máli já. Síðan fannst mér líka sem rættir svolítið kópæling að við erum öll bara við erum bara öll mannleg, við erum öll með okkar drauma og þarfir og hérna þrár og öll okkar vandamál vandamál þetta svolítið áhugavert sko, maður einhvern veginn sko þegar maður sér bara lífi út frá sínum eigin kannski bara viðhorfi og trú og hérna sínu eigin bara svona ljósi það er allir með einhvers konar blöndu af þessu hjá sér og sjá heimi kannski allt öðru sér já, það er alltaf sko ég get aldrei pælt of mikið í þessu þetta er bara allt of mikið þetta er bara bóttanum spytur sko bara, þessi manneski er lifandi þessi manneski er lifandi oh my god einu sinni var þessi manneski þessi manneski átti kærast einhvern tíma sem hætti með honum og hún er bara ennþá að lifa lífinu sínu hversu fallega þessi skilur bara við skal hjálpa mér undar það er að hugsa ef ég kannski fæði einhverja tilfinningar að ég sé ósámlega með einhver svona eða einhver sem það hugsa ég oft bara þess einslíku var eins og bara lítið bann bara hugsa bara pallið við vorum öll bara svona lítil bara í fanginu já, hafa allir verið bönn það er magt Vissið þú það? Það hafa allir verið börninu sem við maður Æ, ég náttu það held ég bara Hvað að finna næsta sem við lent í lýlega? Heyrðu, wow Það var bara daginn núna, bara í vikunni Þá hérna er ég búinn að vera í tökum Og ég var á svona báti, ég gisti þar Og það er náttúrulega fólk að vinna á bátnum og restan af fólkinu í tökuliðinu var farið eitthvað til þess að taka upp og en ég var einn eftir og það er náttúrulega, þetta er ég og kannski 50 manns á þessu skipi sem er að vinna ég var bara að chilla á skipinu allan daginn svo þegar þeir komu frá tökunum og þá voru þeir bara að stúðu bara, bara í skipinu allan daginn svona, já, ég langa ekkert ekki út og var bara hvað læra línur og æfa mig og svona, helst þú bara 50 manns í gistlíku þá fatta ég náttúrulega ég var búin að vera á skipinu bara labbandi þá þurfti þetta fólk að vera á vakt allan tíman að vera á skipinu einn maður og þá var ég bara óvart búin að halda þeim skipi bara í gistlíku og með ég labbaði með tásunum eitthvað hæ, hello sir ok ég var bara nei, ég hef bara að fara úr bátnum og láta aðeins njóta sín Það hefur verið smá óþægilegt Mér leið svo ítla Svo daginn eftir þá bara vaknaði snemma og fór strax úr bátnum skýrðu og bara allan daginn röltandi sem var bara fínt sko Fór á safn og alls konar
Þannig að þú hefur bara verið einn í skipunum að læra línu og labbum og bara 50 manna teimi, bara ja, góðan daginn og... Já, góðan daginn Mér fannst það merkilegt, skilur bara, Þú ert svona að halda fólk í gistlingu, skilur Æ, þetta mjög gott Hver helsti vendipunktur sem þú eru upplegaði lífum til þessa? Það var náttúrulega bara held ég myndi segja samt það var náttúrulega margir vendipunktar sem að gerst í lífinu mínu en það var bara þegar ég flutti til Íslands frá Portugal 2007 út af því það var bara af því þá flytti bara úr landi þar sem ég þekkti kultúrin, menninguna bara svona almenn hegðun fólks átti marga vini og fjölskyldu og svo flytti ég bara til Íslands þar sem ég komin í algjörlega öðruvísi menningu og kultúr og svona daglegu lífi og bara veðurfar og það var mjög súrt sko, eins gaman og mér fannst í Austurbæjarskóla þá voru þetta krakka sem var kannski búin að þekka hvernig hann frá fyrsta alveg alla leið yfir í áttundabæk sem ég þá þegar ég kom sko, þannig að þrátt fyrir ég væri vinur þeirra skilur þá var ég samt koma í áttundabæk skilur þá kemur maður dálítið seint Þannig að það var mjög næs að fara í menntaskóla til dæmis, þá var allir að kynnast upp á nýtt. Já, það var mjög næs upp á svona eignast vini og flest allir vini mínir núna eru vinir úr MH. Mm-hmm. Ég kynntist þar og bara gott fólk. Þannig að það var svona helsti vendipunktur. Maður þurfti að læra svo mikið og líka aflæra svona ákveðna svona sósialhegðun. Í Portugal þá hilsa maður alltaf stelpur með hvað svo báðar kynnar bara í skólar vingunni sína sko bara hola og ég fannst mjög skrítið að gera það ekki þegar ég kom til Íslands skilur það bara halló takast í endur eitthvað og það var líka skrítið þegar ég fór til baka og vinkunum mín Joanne heilsar mér og ég segi bara hæ hún bara erum við ekki vinir lengur ég eitthvað hæ Hún kyssa mig á kinnina oh my god, sorry þá fattaði ég bara, ég væri orðin svo íslenskur í svona sósialhegðun einhvern veginn að bara væri komið í mér þessi svona ekki kaldlindi en allavega þessi hegðuna minnstu sem þá bara að heilsa fólki bara kurteisislega og var hættur að kyssa fólk á kinnina og það er landsýni ég gert það líka út á COVID þannig að þetta var helsti vendipunktur að flytja til Íslands frá Portugal líka þessi löngu vetur sko, sem ég er ennþá ekki vanist ég bara get ekki vanist þessi að vetra sko. ég var alltaf lúmst klikkar þegar það gerist það var ekki gott að vera Twitter nei janu og febró já en og hefur aðeins svona, maður heyri það bara öllum þessi flytti út eða skoða aðra menningar heima eða annað land það breytir svolítið sín á lífið og bara veist, eins og við vorum að tala með manneskjur veist, ég sé heiminn svona og svona hvað með þá menningu að menningin bara svona hérna og svona hérna og... Já Þetta var einmitt mjög fyndi líka að sjá pappa tala við þú veist Íslending hann bara náttúrulega búin að vera til í hans menninga heiminn bara mjög lengi og hann alltaf þú veist, hlæjandi og klappandi Íslending á baki og hristandi allir hliðar eitthvað svona þá var alltaf fyrir fyrir pappi alltaf, yes, Ragnar, he's good now, skilur hann allir líka, hinn manneskan hristist bara, yes, very nice, Augusto þannig að þetta var já, þetta er náttúrulega einmitt, bara sjúklega ólíkir menningar heimar Ísland og Portugal á bara mjög marga vegu og fundist mjög vænt um að búa á Íslandu þetta hefur alltaf verið svo mikil við alltaf verið svo mikil opin þjóð fyrir listir og mér hefur langað verið leikari svo lengi og þetta með Íslandi var það meira sjálfsagt mál það er meira svona, þeir langar að leikari, já ok já, gaman, gott þá verið allir réttlá í eða hverju pælingið skilur í Portugal var meira svona ef það allir að vera leikari það ertu bara að segja að þú allir að vera út á götu eða, veist, það var svona það er ekki búin ég mikil virðing fyrir því eða svona tillitsemi eða það var ekki verið meira að íta mann áfram skilu, maður sagðist alltaf vera læknir eða lögfræðingur í Portugal þá var alltaf bara, já, fulla ferð og áfram en ef þú sagðist alltaf vera leikari eða grínisti, það var bara það var bara eins og að segjast
að þú ætlar að búa út á götu einhvern veginn, þetta bara og mér finnst, hefur alltaf fundið svo vænt það og eitthvað sem mjög fallegt og gott í íslensku samfélagi hvað við styrkjum listin alltaf bara mjög mikið innanlands sem mér finnst frekar ótrúlegt það engin veislustjóri þú veist, það engin að ráða veislustjóra í Portugal, allavega ekki eins og við gerum hér, skilur, hverju einustu ásatíð á hvern vinnustæði er ráðin veistlustjóri sem er ákveðin starfsgrein sem ég finnst svo fyndið að sjá út að maður sér þetta ekki í öðrum löndum ég, þegar ég var í Sispa þá spurði ég, Sispa er leiklistaskóla minni í Kaupmannahöfn, þegar ég var í Sispa þá spurði ég fólk bara, eru til veistlustjórar í ykkar landi og fólk sagði bara yfirleitt nei og mér finnst það svo skemmtilegt að það sé bara svona eitthvað sem er ennþá á lífi hérna á Íslandi, bara veistlustjóra starftitlin sem ég finnst bara æðislegt Algjörlega, þannig að Ísland er bara svona meira opnari fyrir þá þá við velgerst þegar að halda eina draum með þengi já. Það er kannski verið meira krefindi það veist, auðvöldur að fara bara í eitthvað annað sem allir sem hann að gera þú varst í, hversi, veistum viðurkendara í borginni, skilur mig já, mjög þrjóskum með leiklistina það er velgerst þegar Það lýsir sig bara eins og ég las sóttir var ekki sóttir ekki tvisanum ég ætla á í og síðan fórstu bara til köpun. Jú. Þannig að ætla bara, ætlaði greinlega bara að verða leikari og fara leiklistina. Já. Borgaði sér í lokin. Já, algjörlega. Byrðu upp á orðst tilvinnið þín. Og af hverju? Þetta er, sko, mín sem ég hef heyrt nýlegast og svona mann kannski eftir úr söngleiknum ekkert sorglegri en manneskjan og ef ég fer rétt með þetta þá bara, það eru bara allir að gera sitt allra besta Það eru bara allir að gera sitt allra besta Já Aftur í sama þegar við erum búin að vera í skilur að bara allir eru allir í kringum manni að gera sitt allra besta og mér fannst það bara svona já Það eru bara allir að gera þetta allra besta. Og ég get ekki eiginlega bætt mikið við þetta miðað við það sem við erum búin að vera að tala nýlega. Það er bara þetta það er að fólk í grunninn ekki að flest allir ekki ílskir í hjarta sínu. Það eru bara allir að gera þetta allra besta. Já. Hvort það sé með að hvort það sé sjáanlegt að ekki. Sumt fólk bara líka þarf meiri hjálp en aðrir til þess að laga hegðun sína eða ekki laga hljóma kannski skrítið en svona til þess að betrun bæta sig maður myndi segja rétt sko manneskja sem kannski antisósial og dónaleg myndi þurfa kannski hún að gera kannski sitt allra besta bak við tjöldin en myndi kannski þurfa smá hjálpa að læra að vera minna dónaleg eða Algjörlega. Að læra að líða betur því fólk sem eru yfirleitt með tónuskap og leiðindi líður bara illa Algjörlega ég, veist, já, við séum alltaf að gera okkur besta en stundum þurfum líka bara hjálp við það já. Stundum kannski eru við farin alls konar sem gerist náttúrulega lífinu og bara gerist eitthvað fyrir okkur eða með fyrir sem fyrir má allt svona sko þannig að ég alltaf sko Já, við erum alltaf búin að vera þessum nótum, en ég ætla að ég trú að það góða í fólki, skilur. Að ég er svona, mér veist það betri leið til að lifa lífinu. Já. Ég trú að manneskan sé góð. Já. En ég meðvitað samt að það til illt fólk, skilur. Já. Því að, veist, ég held aðstæða að geta kalla fram mjög illt í fólki, sko. Já. Bara fólki eins og mjög þér, sko. Já. En samt lít ég á það góða og trú á það, því að mér veist það bara betri leið til þess að lifa lífinu, sko. Já. Já, þetta er mitt það sko og þetta er eitthvað sem ég hef þurft að endurminna mig á upp á síðkastið við til dæmis ég alveg bullandi ósammála anti-vax fólki ég hef bara þurft að minna mig á að það hefur ákveðin upplýsingafræði komið til þeirra sem hefur gefið mér þessa sýn á heiminn og þetta er ekki illt fólk, þetta er ekki vont fólk og það meinar ekki illt og vill bara það besta og þá þarf ég mitt að muna að það eru bara allir að gerst allir besta skilur og
þar að með að tala en ég líkar en ekki um þetta allra besta já, það en, alltaf bara heilmikið vinna sko Jesus já en það einmitt þetta veist, þetta er svolítið minnstri sem að koma upp það svolítið svona að þeir allir að gera sér besta og þú sýnir maður skilur annað hvar annað fólk kannski að koma eða reynir að fatta og það sé lægi skilur þau og við erum mismunandi, orðum mismunandi hugmyndi, þetta alveg við erum svo ólík, þetta svona minnstir sem búið að koma líka í spildunum við erum svo ólík hvað þetta var oft en samtidig svo lík með að við erum öll með þessa við erum öll að eiga við þetta allt saman í lífinu líka, sem gerur okkur mannlega og þessna erum við svo lík á þeim grundu velli en samtidig svo ólík stundum í hvað þarf mig þetta er merkilegt þetta er stór merkilegt sko á hendu okkur næsta hvaða nýja trú, venjaða hegðun hefur bætt líf þitt hvað mest undanfarin ár þessi hegðun er sko eitthvað sem kemur fer upp og niður og þegar ég gerir mest af henni þá líður mig best og það að minnka símanotkun skrítið að það hljómar Það hljóma sætti ekki skrítið. Nei, ekki fyrir mér alveg. Ég sé skets á netinu og ég vinn svo mikið við þetta. En það bara, það hefur verið bara svo ógeðslega holt fyrir mig að vera ekki símanum þegar ég hef svona náð að koma því í rútínu. Já. Ég náttúrulega, þetta sko, ég svo mikið upp og niður manneska. Ég, þú veist, ég í rútínu, ég ekki í rútínu, ég rútínu, ég ekki í rútínu, ég er að grannast, ég er að þingjast og eitthvað svona. Og þegar alltaf því að næja minka símanotkun og bara tölvunotkun, það bara líður mér mun rólegri og bara betri. Já. Og þú veist, ég farin til dæmis að horfa mjög mikið á Sopranos. Já. Og mér fannst tættinni fínir, þangað til ég lagði síman frá og byrja að horfa á 100% þá fannst mér þetta góðir þættir en það var ekki einhver símin að já, ég var ekki að sko Twitter líka nei. Eitthvað svona sem maður bara búin að venjast líka að gera, sko. Ég var búin að venjast bara að horfa á Simpson og vera með síman líka bara ótrúlegt þetta áriti sem að fær bara frá báðum áttum og ég var bara búin að venjast þessu og nú ég svona að venjast að gera bara einn hlut í einu eins og ég var að fljúga á þann bara innanlands og þú veist, ég lærði bara að horfa á þátt í símanum þá bara hafði ég bara mjög gaman að því þá gæti ég bara sprakk úr hlátinskilu í flugvilni þegar ég var bara svo innbeittur svo bara kom svo fyndið moment sem ég hefði ekki verið inn í ef ég væri líka að gera eitthvað annað á sama tíma það var bara, ég bara sprakk úr hlátri í flugunum fast þetta svo fyndið atrið þetta þetta sem þetta King of the Hill sem bara mér finnir en það svona alltaf þegar næja minka síma nokkun sérstaklega þá ég bara mjög góður hvernig það þá seturðu þá einhverja reglur að grípurðu sjálfa því að því að maður hefur verið að góðust að með símanum sinni allt í nema bara mættur á sama sama fara að vera með íjónum alltaf að taka með sér á klostið og ég veit ekki bótt yfir Þannig að ég eru alltaf eða mér sko að við virka vel fyrir þig. App, blokka appi eftir ákveðan langa notkun sem er hægt að gera í iPhone. Já, nákvæmlega. Þannig að ég er með 15 mínútna blokk á Twitter, þannig að þegar ég búin að nota Twitter í meir en 15 mínútur bara yfir daginn, þá bara lokast hann. Og þá bara má ég ekki fara inn aftur, nema ég fara í tölvuna, skilur hann. Það er ekki það mikilvægt að ég þurfa að vera bara eitthvað, ég verð að fara að Twitter, skilu, opna fartölun og eitthvað, loka mig inn, þannig að þetta að takmarka aðgengi mínu eins klikkað að það hljómar hefur hjálpað, bara að vera bara, nú ég búin með 15 mínútur í dag á Twitter, best að ég fara að lesa bók eða eitthvað, sem ég búin að vera að gera í stað fyrir að vera á Twitter, sem ég bara geggjað að opna bara bók og vera að lesa ég er ekki búin að gera það ógeðslega lengi, það er ógeðslega langt sín ég lesið bók Og þannig að ég bara byrja núna aftur, ég að lesa Hvítfeld eftir Kristínu Eiríks, sem bara geggjur bók. Og bara og þessi hegðun að minka síma notkun hefur bara alltaf, hefur mér finnst alltaf bara mjög næs. Ég er alveg samlega, sko. Ég er
því minna sem mér í símanum en því betur líður oft sko. Það er unnir súrt, sko. Já, sem er súrt sko. Og ég setti mér einhvern veginn reglu, ég færi ekki í hann fyrir 12 og hætti í hann klón 8 meðan það svona þú veist, ef maður byrja morgun að maður líklega það alltaf að kíkja á hann daginn, það var allan að virka vel fyrir mig sko. Já, það er næs Já, en síðan, veist, síðan er þetta bara geggjaði mig ég meina þú notar hann til þess að ná til fólks, ég notar hann til þess að ná til fólks nákvæmlega, þú veist, auðvitað vill maður gera það veist, líka, en það svona ákveðin balans, því, þú vilt ekki vera í 6 tíma á símanum en dag og þú vilt að gera eitthvað bara skrolla sko. Já. Þú vilt að gera eitthvað áhugavert, ok, fæn, þú vilt að leysa eitthvað reynar eða sko eitthvað vídeo sem hjálpa þér eða eitthvað svoleiðis, Nægulega. Bara flott hjá þér. Þú vilt ekki vera, þú veist, 6 tímar eru bara, eða 4 tímar eða 6 tímar. Já, 6 tímar. Það eru fucking 42 tímar á viku sko. Já. 42 tímar á viku er 2148 klukkutímar á ári sko. Það er 91 sólarhringur, það er 1/4 af árinu, skilurðu. Þú veist, þannig að þú leiðir, þú situr þetta bara samhengi. Þá ertu bara í rauninni að sóa einu fjóra lífinu, í rauninni já, í stað að rætt að færa rauninni þannig að þetta svo út að vinnur á ákveðinu fíkt mótili þannig að þetta alltaf að reyna sam og samfélagsmiðlar og bara já, þetta einmitt. En þetta virka ógæslega verið fyrir mig að slökku öll notification, Snapchat bara WhatsApp, Facebook Herði, já, ég gerði það fyrir löngu það virkaði vel sko. Já, já. Ég get ekki ímyndað mér að kveiki aftur á notifications bara, ég gæti það ekki ekki heldur maður þetta kannski bara 24 tíma og seint til að svara einhverjum snætt að grúpunni en það verður það já, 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 já. En hérna já, þetta er á, við erum bara einhvern veginn við erum aðalast þessu sko já. Ég held að fyrir mig hefur virkaði mitt að takmarka upp þegar þá er ég svona, okkur svona ok ég, að því Twitter líka klassist fyrir endalösa skrollið sko. Já, já. Þannig að alltaf því ég takmarka Twitter þá er ég bara svona ok næs, ég ætla bara alltaf að hlusta á tónlist skilju. Ég elska að hlusta á tónlist það gerir maður með appi já. Og stundum eftir langan dag þá finnst mér bara mjög næs ef ég er ekki með orkunu til þess að horfa á Sopranos þá finnst mér geggja að geta bara þetta, nú ætla ég að horfa á TikTok svo ætla ég bara að skoða já, hann þú ert bara með þinn tíma ég mútu að veita því einhver einu athygli já, í einu já, sem rannsóknir sína að það sé, að ekki skiptir ekki máli alltaf hvað þú ert nákvæmlega að gera sérst með gera eitthvað yndislegt eða þú ert bara að gera eitthvað venjulega hluti að þú ert með athyglina á því sem þú ert að gera það skiptir miklu meira máli heldur hvað þú ert að gera en upp á hversu vel þið líður já, já sem, þú veist, þá ertu bara að gera eitt hluti einu nákvæmlega. Það ert ekki að spá einhverju öðru ég held að það sé helviti holt fyrir okkur líka sko. Ég held það, að það maður líka vanist í símanum, þetta, opna Facebook loka Instagram, nei, já, opna Facebook, loka Facebook, opna Instagram, loka Instagram, opna Facebook aftur, loka Facebook, opna Twitter, loka Twitter, skilur maður bara vanur að fara fram og til baka einhvern veginn milli appa, bara hvað er gerast, hvað er gerast, fréttablaði.is eða vísi.is, bara aftur, aftur, þetta er pimpaskit sem ég fer inn á, bara, og hérna, ég greip mig alltaf í gamla daga því að byrja að sko, setja sko, hérna, svona á Snapchat, setja svona filter á þá varum að heyrðu að kalla minn og hún rola lengi síðan frá skoða allt Má, maður get ekki leist meira þegar maður komið þangað að skoða filter Æ, ímyndaði þér að var ekki að dæma þig og getur svo frá einni skoðun sem gætiðu túlku sem óvinnsal öðrum Hver var þessu óvinnsal skoðun? Ég veit það ekki að því það er hægt að dæma mig skiljum ok ég veit það ekki ég held ég sé yfirleitt frekar opin bara með mína skoðanir já og ég hef alveg já Ég veit það ekki, ég svona dettur mér ekki til hug ákveði núna sem svona liggur á hjarta sem er eitthvað sem ég þyrst að segja svo óvinsinn að skoðan Nei Við erum ekki lendið einhverju Twitter-bífi nýlega sem þú
þú verið með einhverja skoðun? Bara svona anti-vax rifrildi. Já. Mér hefur stuð finnst þetta bara erfitt út af því að, já, þetta er, já, anti-vax umræðunar hafa farið dálítið í mig. Ok. Að því mér finnst svo mikið, þú veist, það bara nokkur hundru ár síðan að fólk hætti að deyja út af, þú veist, venjunum kulda. Mm-hmm. Eða bara einhver veikindi sem voru síðan læknuð með bólusetningar og mér hefur fundist bara þetta erfið umræða út af því að ég skila fólk fá upplýsingar einhver staðar að bólusetningar sé ekki góðar og svona en mér finnst umræðan alltaf svo illkvittin sko, meira að segja þegar ég gerir grín af einhver svona anti-vax fólki mm-hmm. þá ég eftir á svona þetta ekki leiðin það kannski svona það sem búið að vera að bífa mest núna upp á síðkasti, sko, ég búin að byrla alveg taka hugann minn mjög mikið og bara búin að vera með smá þráhyggju fyrir er mitt þessar anti-vax umræðu, sko, mér finnst lýðheilsa svo mikilvæg og mér finnst að ala upp vantraust á vísindi og bólusetningar og þar sem vísindafólk segir mjög hættuleg vegferð. Mm. Já, það kannski, þú veist, þetta er samt ekki óvinnsæl skoðum mm. í rauninni. Meðal anti-vaxis kannski. Meðal anti-vaxis kannski, já. Ég vona að já, og ef einhver anti-vaxir heyrir þetta, þá vona ég bara að þau skilja hvað er nýr að koma. Já, já. En það var aðlega já, að þetta geti ítt undir eitthvað vantraustlega í framtíðinni bara á vísindin já. Sem er besta leiðin til að finna út já, sem að bólefni þú veist, bólefni eru aldrei 100% já. Bólefni eru aldrei 100% safe mm-hmm. það er bara vitað mm-hmm. þannig að það er aldrei að finn og þú segir, ég ætla ekki að taka bólefni fyrir en það er eitthvað komið sem er 100% örugt þá er þetta aldrei að fara að taka bólefni nei og þar byrja þessi hættulega orðara mm-hmm. þú getur aldrei látið víst að mann segja ertu 100% viss þetta nei, það er ekki hægt það er ekki hægt nei. Og þess vegna og þá bara byrja þessi umræða bara já að stækka bara og bara brenna út allt mm-hmm. ertu það bólu efni 100% örugt já, ég veit ekki hvort 100% örugt ja, hræðilegt eða skilur, þetta var svona staðan fyrir þú veist að benda bara langflestan á svona til þess að það séu rugt það er bara besta leið sem við höfum til að rannsaka það skilur já. Það er ekki 100% sem heimi í rauninni sko. Nei, í rauninni, nei já þetta er, ég held bara af hvað ég segja, hvernig geti orðað þetta já af tveimur kostum mm. í draumaheimi var ég að díla við korut sko, já. Þú veist en bólusendingin er bara skári að mínum vati kostur já. Heldur en COVID, skilur. Hún er það bara. Það er allan að með því að... Það er mín óvinnsakur, ég skal bara segja að hún er það. Okay. Ég skal bara segja að hún er það. Það er sannleikurinn. Trúum þeir, treystu því sem vilja neða sér. Ekki víst að mig, erum við að finna þessu. Ekki treysta það sem ég segi, það er ekki góð. Treystu maður sem víst að menn segja og læra þeir aðeina. Sem segir svona aðeins að skjóta á sumt fólk veist, þess að vísta já. Fólk hefur verið að kannski veist, vísta menn verja náttúrulega bara sinni ævi að skoða eitthvað ákveð skilur við, ég mynd ímyndaði bara fólk sem er með doktorskráði í einhver ákveðinu hefur bara búið að skoða eitthvað einhæft viðfársefni í svo langan tíma já. Og síðan, þú veist getur maður að afrað eina kvöldstund á internetinu og komist að því að hann hafi rámt fyrir sér Þetta er flókinu bara og örgulega tím í Var alveg tími fyrir það er heilt podcast, sko. Þannig að ég geri bara svo reglu út þetta podcast, við förum bara næstu fyrningu. Ég heldur sem maður fríu okkur frá þeirra. Öfrið dumræðin er búin að fríu okkur frá því. Já. Heiðu þau, síðast spurningin. Ef þú mættir einungis koma einu skilabóði á framfæri út lífið til annar einslinga, mm. hver væru svo skilabóð? Hmm. Það er stórt. Einu skil.
skilnaðbóðum framfæri til annara einstaklinga. Og hún væri bara með vængluga. Eða stutt TikTok. Já. Þetta svona alltaf ábyrða fyrir setning eða Já, nú það. Fylgir mjög mikil ábyrð þessi setning. Hvað getur maður sagt sem ekki síðan veist, svo hægt að snúa út hvað maður, eða veist Já. Ég veit ekki Já Ég er alveg sorry, ég er reyna að hugsa þarna sko Það þarf ekki að vera ein setning eða máli vera einhver smá rant, sko, smá tal sko. Það þarf ekki að vera bara nákvæmlega orð fyrir orð og stuðsvenning þannig að þetta bara raunir bara hvað myndir vilja að, að fólk myndi heyra frá það sem þú trúir á og það sem þú telur Ég með nokkra hluti sko eitt kannski að eltu draumiðin svo lengi sem náttúrulega draumiðin sé góður ekki að þú vilji ekki draumiðin ekki að það langar að ekki að langar að brenna hús eða skilur það en það draumiðin ekki alltan stundum jafnvel þótt maður finnir ekki fyrir mikinn stuðning með nógu svona þraut segju þá mun þetta koma og ég held að sé gott að vita að elta drauminn sinn geti virkað og hjálpaði aðra já, hjálpaði aðra með stað mikilvægt líka bara elta drauminn sinn og hjálpa aðra bara að reyna að lifa kannski góðu lífi þótt að sé erfitt og stundum náist ekki og suma daga verði maður kannski reiðari eða pirraðari en aðrir skilur að yfir höfuð að reyna að vera góður þótt að taki stundum ekki að reyna að halda alltaf áfram að reyna og þetta er eitthvað sem ég þarf líka að gera Já, maður kemur of með skilabóðu sem maður er að segja þessi flási í leiðinni líka Já, nokkvælega Vist? Já, reyna að vera góður bara á alls konar vegu en mér finnst þetta sko allt að draumi sinn já. Og hjálpa öðrum þetta sumar mjög einföldum máli hvað mér finnst að mörgu leiti lífi snúastum sko. Já, þóttu að keira á það sem maður hefur trú á og það sem býr í manni og sama tíma að hafa góð áhrifara og skila heiminn betri en hann var áður nú komst í hann sko. Já, skila heiminn betri en hann var áður nú komst í hann mér finnst það alltaf gott og líka eins og þú talar góða punktur því að bara lífi ógæslegt það bara krefandi Það eru hægðir og læðir og erfið tímar og góðu tímar og þess vegna það maður bara að vera með einhver tilgang sem er kannski draumurinn og hjálpa öðrum. Og erfið tímarinn er einhverna þegar ekki líka, þú veist að gera það ekki. Nei. Sem er líka gott að þessi maður að heyra. Já, og maður rís upp frá þeim. Já. Á endanum, þó að endanum. Veist, í augnablikinu getur maður ekkert bara sagt að rist upp úr þessum erfiðleikum. Það er náttúrulega aldrei hægt að segja það er aldrei hægt að segja við einhvern sem er og maður er kannski ágætt að segja við einhvern skilur Nei. Hann bara fá tímum fyrir sér sko síðan kannski eftir á sér hann bara heyrðu, þetta var lært á slíkt ásma já, klálega, ég held að sem enginn í spjallið er svolítið alltaf drömmana náttúrulega þraut sé hann, síðan að við erum líka samt ólík, hú veist við erum reyna hérna að tengja okkur saman þó að getur verið heitt í kólunum síðan bara hafa gaman sem þú fannst líka að spjalla okkur að vera svolítið svona Já, það var líka svona upp og niður, fylgir í því Bara erfið og gott, Þannig rúla ég alltaf, sko I like your style Thanks, Hörðu, takk innilega, Vili, fyrir að gefa tími til að spjalla Mér varst það yndislegt Takk fyrir mig Gangi ég vel áfram Takk sem leiðis